Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Ale la, sa dernie bwat. E ou pa koz ar mwa, ou? Ki ou pa koz ar mwa? Ki ou pa koz ar mwa? Ki ou pa koz ar mwa? Akoz ou nou pe bizin demenaze? Ki ou pa koz ar mwa? Dave, pou la dernie fwa, se pa mo fot. Ki pa to fot, Dota? Non, inn vinn tro bel zom aster, tro bel galan. Hein, pe bizin pran larout Badiakoki la, akoz inn resi kit sa fam la. Wi, me mo drwa sa. Wi, to drwa sa. Wi. Wi, to drwa, wi. Me pa avek tifi propriyeter la, Bruno. E, me kouma to kone tifi propriyeter sa, mwa? Oh non, mo panse mo bizin pey enn optisien pou twa. Kifer? Parski mo panse to pe vinn de plis an plis kay lous. Ki ou pe koze? Parski fode to aveg pou to pa trouve se tifi propriyeter. Li ena mem moustas ki so pa. To bizin trouv kote pozitif. Kote pozitif? Wi, kote pozitif. Kote, non, kot sa i ete kote pozitif la? Kot sa i ete? Hein? Propriyeter inn may twa, ton Kenny deor, ar so tifi ki ti pe fer fim zanfan mizer ar twa. Hein? Kot sa i ete pozitif la? Kot sa i ete? Kote pozitif la, se ki sa mwa la, nou pa bizin rod kas lokasion, nou pa bizin pey lokasion. Eh, wi, vremem, vremem, wi. To dakor? Vremem, wi, wi. Parski nou pe bizin dormi deor, boufon. Ale, ale, gete, gete. Mo regle nou problem. Mo resi gagn baz serye. Fini pran tou. Bruno, bazar mari tipti, ena enn sel lasam, kot mo pou dormi? Me to kav dormi lor sofa, ta. Apre to pa abitie plin louvraz, be pli tipti lakaz, egal mwins louvraz. Bruno, to kav pas mwa baye la? Non. Baye la. Non, pa pas mwa li. Ki to pou fer? Pas mwa li. Mo pou fer enpe louvraz. Eh, non, Dave, eh, Dave, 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 met sa, eh, Dave, eh, Dave, Dave. Pou kisannla sa soulie la? Hein? Non, pa soulie tifi propriyeter sa, Dave? E li dan to bwat. Hein? Non. Reponn. Non, pa sa. Dave? Non, pa sa soulie. Non. Pa sa soulie. Dave? Pa sa soulie.